Sakantina salam, ia gitalgipa video-na sakantikon rimchaksoenga. Da·alni video-den gondu grong smuggling ka·gipani gimin ua sakgniko rim·a man·aha. Iani gimin na·songna ia video agananggen, video-ko na·song sakantiba complete bon·enba niangbo, unode nambatgipa koborko na·song knangna gita man·gen. Somoi loss ka·gija video-ko start ka·na. Ia ong·a obostako nigenchim ong·ode ian Assamoniko man·enga. Assam uan Rupohihat police-rangni sandianio uako rim·a man·aha. Ua koborara indake ong·aha. East Saidorianiko bisong uan gondu grongko smuggling ka·baengachim mande sakgni. Unigimin sakgnini bimungan uan Monirul Islam, bia Gunabari minggipa songoni ong·achim. Saksara uan Iqbal Hussain, biara uan Saidorni ong·achim. Uan police-rangni sandianio bisong sakgniko rim·a man·aha. Dake ong·engon uan da·ode bisongko sing·sandianiko dakenga. Nama sing·sandianiko dakenga, jedakode mai mai dakachim uarangko details ong·enba uamang ma·sina gita, banoniko mai dake ra·bachim uarangko namenba ma·sina gita bisongko sing·sandianirangkoba dakenga inenba koborna parakataniko on·aha. Ia bisongko rim·ani tarikde uan 27 tarikko bisongko rim·aha. Ja 4, 2023, uan Bistibar salo bisongko uan gondu grong smuggling ka·giparangko rim·a man·aha inenba koborna parakataniko on·aha. Video-rangko namnikgenchimode share ka·na gitaba gualpanabe, kan·dikgipa update-ko na·songna anga on·ataha.